A yuh fi one mek Andre deh a Jamaica, yuh dirty Tina. Because a when yuh did a write di letter bout Miss Princess Award show, a yuh mek Andre never get di visa. Cause a outta fi yuh mouth it come. Bout Donna fi help Curly. A yuh fi help Curly. Buy two sheet and two piece a curtain from her. Yuh feel like seh when yuh come out and yuh do one live and delete it, mi a go, mi ketch weh mi fi ketch and mi a go answer yuh. Mek I tell yuh something. Why yuh cry at night? What kinda dark secret yuh have weh yuh cyaan talk? First of all, yuh nuh fi tell nobody bout incest. Incest start grow and yuh nah bruk di chain of incest. Yuh figet seh Tony used to buy grind from yuh mumma. Yuh get up every day. Mek I tell yuh something. No disrespect to Curly, but Donna is not obligated to help Curly. A yuh supposed to help Curly. Yuh seh yuh have business weh yuh mek six figure. And a yuh, Curly was doing very, very good by di Planka. Donna used to promote Curly business. Di Planka dem used to support Curly very good. Yuh go and yuh brainwash Curly. Yuh go and yuh brainwash Curly, and when yuh brainwash Curly, yuh get Curly fi waan turn stagnant like a yuh. And yuh, any predicament weh Curly inna, yuh is di cause of it, because mi seh yuh bad mind and yuh don't waan go nowhere. All yuh waan to do is sit down and wait pon di government fi pay. Sit down and wait pon di government fi pay CJ fi yuh live inna di flat weh yuh a tek in CJ Ford Center and CJ a tek in fi yuh. So yuh nuh bother come out yah come talk. Donna work and Donna buy her bag. Yuh too bad mind. Nobody, yuh too bad mind. If she waan show Gucci, Michael, Guess, all sort a something she entitled to show. Weh yuh need fi do a leave offa di woman page, John Crow. Yuh need fi leave di woman alone. Marcia is not Joshy. Di only somebody, as sad as it might sound, di only somebody she responsible fully for, and not even her mother, cause she have other siblings. And di law is, if di mother need $10 a month and any amount a pickney, it supposed to divide it. She not even fully responsible fi her mother, much less she fully responsible fi Joshy. Fully, fully responsible fi Joshy. She nuh supposed to, she nuh obligated, she nuh no sister. Marcia and her is not sister. When Donna did come out, mi a go tell yuh how yuh tan fi a big, dirty, nasty, underprivileged troublemaker. Yuh is a troublemaker, nasty one be a Tina. When Donna did come out, when di first time when dis eviction ting come out, and I'm not disrespecting Curly, but if yuh mention Curly name, I'm going to talk di truth. And Donna seh people fi help her. Yuh get up and come out and yuh do live and seh likewise Curly, so she nuh waan nobody sorry fi her, which is fi her business dat. Yuh supposed to help Curly, because a yuh put Curly inna dis. Yuh supposed to, same like how yuh beg money fi likkle Timmy and Johnny, yuh supposed to beg money like yuh a beg it fi yuhself and send it go give Curly. A yuh fi help Curly. Nobody else nuh obligated fi help Curly but yuh, because a yuh. Yuh turn Curly mind and a yuh manipulate Curly and a yuh, because a seh yuh bad mind, Donna. Incest run inna fi yuh family. Don't come out yah come tell nobody yuh past. Incest run inna yuh family because Tony used to buy grind from yuh mumma and Tony breed yuh. Incest run inna yuh family. Yuh too outta order and nasty. Yuh think seh all weh yuh a talk, a yuh fi one mek Andre deh a Jamaica. Yuh dirty Tina. Because a when yuh did a write di letter bout Miss Princess Award show, a yuh mek Andre never get di visa. Cause a outta fi yuh mouth it come. Outta fi yuh mouth it come. Yuh don't like see nobody progress. Yuh nuh like progressive people. Yuh nuh like nobody prosper. Yuh grudge till yuh grudge baby. Yuh grudge till yuh grudge Urain and Shani. Because fi yuh pickney dem nuh come to nothing, yuh nuh want nobody else come to nothing. Bout seh a Curly, Donna fi help Curly and Planka. Yuh, one to yuh and yuh dirty followers dem. A unu supposed to help her if she want help. Cause Curly do a live and seh she don't want no help, she inna a living job. When yuh, anytime at all yuh under yuh substance and yuh go down a Montgomery Plaza and nuh get enough man fi ketch, yuh come up like seh a nuh nobody stop yuh, nobody mek yuh rat. When yuh get up, yuh see Donna a bake now, Donna done bake already and have her money. When yuh get up, nuh bake yuh shoulda did a bake. Weh yuh a tek set pon woman fah? And that's why mi mek sure seh yuh dirty cupcake dem nah go sell over Canada. Keep it up. Every day yuh get up. Weh yuh business weh di woman waan have inna her family, weh yuh have inna yuh own? Yuh mumma have yuh like a dog puppy, yuh one. Di school, come yah, mek mi remind yuh yuh past. And yuh never go a school wid no book, that's why yuh coulda go ketch man and breed. Yuh auntie used to thief fi canteen food and pack yuh up wid it. Yuh nah come off a no good table, yuh nuh know no life. Yuh tek yuh daddy, after yuh daddy fight fi yuh and tek yuh up and raise yuh like a when yuh adopt dog from outta dog shelter. Yuh daddy, yuh tek di man and put him inna chair and mek him ketch bad blood circulation. And when yuh done, yuh tek di man and carry di man, go fling di man inna Arms House, yuh worthless drunk, yuh. Chat bout yuh and fi yuh family dem. Yuh need to talk about yuh and yuh family. Yuh have yuh grandpickney dem weh yuh daughter sick, and yuh nah go tek dem up. That's it. Memba seh yuh daughter come here, come here, Tina. Memba seh, yuh know, yuh daughter fling out di Russian man and tek in one another man. Mind it reach yuh door, go tek up yuh grandpickney dem. Nuh lef dem like how yuh did lef dem deh and sacrifice yuh whole three pickney dem to Don. And nuh nobody send yuh go a prison. Yuh same one seh it was a choice. It was a choice fi yuh fi know seh yuh daughter mek birthday on that fateful 27th of April. And decide fi tek yuh nasty underneath and turn it into a suitcase. It was your choice. And yuh go a workhouse and dem teach yuh fi mek likkle flour and butter, yuh come out and see one woman a Jamaica and grudge di woman. Yuh seh yuh a bake long before di woman, and as di woman put up her 5-year anniversary, yuh put up 5-year anniversary too. Likkle nasty, stinking, dirty woman weh cyaan sleep a night time. Low di people dem alone wid dem brand. Leave di people dem alone. When yuh go down a Montgomery Plaza and yuh nuh get no man fi ketch fi abuse substance, leave di people dem alone. A big old dirty, nasty, underprivileged, greyback woman like yuh get about di woman have dis inna her family. After she never hide it, a nuh nothing, yuh know, a nuh secret fi her. She nuh know yuh dead dog. Yuh cyaan stop her. Yuh know yuh nuh like di people dem. Weh yuh a go come up now come talk bout seh Miss D, Miss D nuh obligated to help Curly. If Curly did want help, Curly know, Curly have, Curly see how much phone him have. Curly will figure it out herself. She mek a huge step by looking a living job. Dat mean to seh she will save her money. Yuh know weh yuh problem? Mi a go tell yuh something bout Tina. Yuh see dat big stinking dirty nasty gyal deh? She know seh Curly nah argue wid Donna dem days yah, yuh know. A fi get Curly fi come out. But mek Curly come. She know seh Curly a angle or bangle. Curly inna her relocation or her house or whatsoever, or change inna house and a do her something dem. Anytime at all she see, and nobody nah deal, because see deh now, I couldn't tell when di last time I hear Lorraine. Nobody nah deal wid Donna now. Everybody have other things a deal wid. So a fi get Curly fi come out. Anytime Tina want a war, she want Curly fi come out now, because she know seh talk, because when she seh so nuh want sitten, because she nah, nobody nuh out yah cuss Donna. And she nuh like it when time nobody nuh out yah cuss Donna. Yuh like problem because yuh know now seh Curly nah have no time fi Miss D. Curly angle fi Curly bangle. Yuh know inna yuh heart seh yuh don't like Curly. Yuh know inna yuh heart seh yuh never like Lorraine and Michelle. Yuh don't like none a dem. Yuh don't like nobody. Yuh don't even like yuh three pickney dem weh yuh shit out. Cause if yuh did like yuh pickney dem, yuh shoulda a tek care a yuh pickney and yuh grandpickney now. Yuh shoulda carry yuh grandkids dem to school and a cook up something fi dem come home and spend time wid yuh grandkids. Fi sell two cupcake, yuh haffi waan drag down and come and gwaan like yuh waan come disrespect people. Southside Mattress, a weh do yuh so drunk, bro? Wid yuh nasty, big, stinking, dirty water, spoil body, sour self, weh yuh use di PP loan money and spoil. Every God Almighty day yuh get up and waan tek set pon people. Like yuh think nobody fraid a yuh, or yuh think yuh a go stop nobody progress. Yuh only a stop yuhself because yuh come out dis morning. How much cupcake yuh sell? How much cupcake yuh sell? How much stars yuh get, drunk crow? Pill, go tek a chill pill. And go see if yuh can get Casely fi fix yuh ear. Gwaan go clean Casely shop. Cause yuh cyaan even pay Casely fi mek she spoil yuh ear. Yuh thief off di man burial money. A weh do yuh so confused, drunk crow? Yuh know yuh waan tek yuh stagnant mouth fi come chat bout people and weh people have inna dem family. Weh yuh have inna yuh family? Weh yuh have inna yuh family, dead dog? Di woman nah trouble yuh, di woman nuh see yuh. Weh yuh have inna yuh family? Lef yuh pickney dem, sacrifice dem fi John, fi Dan. Thank God fi Karen. Is di dirty African dem from down a New Jersey. And a CJ haffi pay dem fi grind him. Di whole a, yuh think mi nuh hear? Di whole a di Lily tax return money fi CJ, CJ buy pay African fi grind him out till African gone a him country pon vacation. A dat yuh need fi come out and tell di people dem. Dat yuh need to come out and tell yuh followers dem. Stop pitch over 99. 99 nuh see yuh. 99 shit yuh out long time and yuh just inna di pit like a live shit. Every day yuh get up, yuh tek set pon woman. Yuh a fetish woman, but she don't want yuh. Wid dat mouth, she don't want yuh. And yuh nuh want glasses fi see seh fi yuh underneath stink. Cause every time yuh see yuh siddung inna yuh siddung, yuh underneath must stink. And dem di whole heap a cotton sitten deh weh yuh have, dem di whole heap a satin and sitten deh. Yuh put, yuh crotches need cotton panty. When last yuh put on one cotton panty? Fi yuh underneath must stink and a drain, plus yuh go tek yuh body and spoil it. Yuh nuh clean house, yuh nuh wash clothes, yuh nuh do nothing. Di same whole heap a dirty drawers, memba Karen did go rescue dem, yuh know, come here. Yuh a seh she fi memba weh she have inna, come mek mi memba yuh something. Come yah. Come yah, dirty teener. Come yah. Yuh memba seh a long time yuh nuh wash drawers, because when time Karen go rescue yuh three pickney dem fi Don stop grind dem, yuh seh Karen a Mother Teresa, yuh is a workless muma. A lucky ting seh Karen go play Mother Teresa. Yuh forget seh a some dirty drawers yuh three pickney dem, one broadback TV and one air mattress, yuh a bungle bungle up wid yuh chink, yuh coming like a chink. Five a unu live inna one studio, Tina, yuh never live nowhere good. Leave di woman alone. She nuh see yuh. That's why every minute yuh deh pon phone a bawl. Weeping and moaning, and when di roll is call up yonder bawling, yuh do drunk. She nah look pon yuh. Nobody nuh see yuh. Everybody a do dem own ting. Yuh coming like dem big, dirty, workless, stinking, careless gyal. Old dirty drunk crow. A weh do yuh so? A di belly dem weh yuh nyam? When yuh done, yuh want, dat was di first time yuh head trip. $1,200 yuh want Karen a hire Johnnie Cochran fi yuh. And yuh lef yuh three unfortunate pickney dem fi 7 long years. And di African man grind yuh out. Memba dat. Di African man grind yuh out upstairs. Di man dem cuff yuh a road. And dem use yuh spin popular workhouse. And yuh want come blame it pon good people, pon social media, progressive people. Old nasty, stinking, dirty woman. Move yuh nasty one bathe. If yuh get up inna di morning, before yuh get up and wash yuh front and brush yuh teeth, go see if yuh can get one free dentist. Yuh mouth stink like drunk crow batty hole. Yuh know yuh mouth stagnant, but yuh cyaan kick down nobody out here. But Donna fi help Curly. A yuh fi help Curly. Yuh. If even fi patronize her, buy two sheet and two piece a curtain from her. Old nasty, stinking, dirty gyal weh walk and grind out every parking lot. That's why yuh haffi run go down a Montgomery Plaza. Right inna di parking lot, Kirk grind yuh. And yuh seh a him gi yuh till yuh ketch, according to yuh, and that's why yuh ketch shingles. Pon her live dis morning, di drunk crow seh pon her live and talk bout di whole lady, and I don't have to repeat what she seh. But if yuh smart, yuh will hear. Pon her live dis morning, she seh it and delete her live. Di drunk crow have shingles and crab ears. Cause one bwoy grind, di gyal grind out every parking lot. Him grind out di whole a di behind di jukebox business, behind dancehall. And when dem come wid di turntable and Tina couldn't drive, grind behind di jukebox no more. Tina start to use di parking lot. That's why yuh BM, Tina, come yah, come yah, come yah, Tina. That's why yuh BMW used to hold broke down 5 minutes, because yuh used to hold on pon it and grind inna it, and yuh grind and mash up di BMW, dead dog. And yuh grind and mash up di BMW. Because a it yuh grind inna right round a di parking lot, grind out every parking lot a New York. Nasty and stink and dirty. But Curly, if Curly did want help, this is why I seh I don't even a go stop by Curly this morning. 'Cause if Curly did want help, Curly can get help. And Curly know Donna phone number if Curly did want. Curly, when Donna did come out and seh Curly seh she nuh want nobody sorry fi her. And at least she mek a step because she a do a living job and she seh her money is good. Leggo di woman shut, man, mek she breathe. A she mek yuh stagnant? Yuh big and stink and fi ever dem big, nuh sweet, nasty, stinking. Yuh coming like dem big bloodclaat. Hey, blue fly. Hey, blue garbage fly, gyal Tina. Weh nuh allow di woman alone mek she prosper. Nobody did call yuh out yah fi yuh advice, so yuh nuh go mek advice fi yuh own weh fail yuh. A who call yuh? Who send fi yuh? Who see yuh? A who yuh? Dat is a nasty big stinking blue fly, di blue garbage fly dem stink. Weh full a maggot and worm. Every day yuh get up, yuh tek set pon di woman and di woman nah trouble yuh. Like a di woman mek yuh stagnant. Yuh just feel like seh yuh fi tek set pon everybody. Yuh a chinky, a crab louse. Mi want fi know a what kinda sin fi yuh mumma commit. A weh yuh mumma do? Yuh all stagnant, a weh yuh, Tina, what kinda sin yuh mumma do? Weh mek yuh one torment so? Weh mek yuh nuff so? Yuh get up dis Thursday morning before yuh, yuh nuh have no cake order fi put out over di weekend. Nobody nuh buy no cake. A holiday now inna some state over deh. Nobody nuh want yuh cupcake. Kids love, oh, yuh grandson nuh love, never like it. Nobody nuh want no cupcake. When yuh daughter yuh see come yah, yuh nasty, stagnant drunk yuh. When Shauna used to mek di rum punch dem, before yuh siddung and mek Shauna teach yuh how fi mek dem, fi yuh fi sell, as soon as yuh and Shauna kick off so, di rum cake business get stagnant. Yuh a go dung a Atlanta weh day yah. And before yuh go a Panama, yuh run, yuh mek sure seh yuh run go dung a yuh father nursing home go thief him money. Wid di likkle bit weh yuh thief from likkle Timmy and Johnny. Come yah, mek I tell yuh how yuh reach Panama. Come mek mi remind yuh how yuh reach Panama. Yuh thief a portion a likkle Timmy and Johnny money. Tina, yuh rob di kids, blood is on yuh shoulder. Di blood a Jesus is against yuh, Satan. Hold yuh position. And yuh couldn't, yuh go down a yuh father, down a di man a di almshouse, and thief di man money. A so yuh reach Panama. Come tell di people dem. Come and tell di people dem how yuh did reach a down a yuh daddy yuh go. Go thief di man inna di almshouse money. Tina, di blood a Jesus is against yuh. That's why yuh torment and stagnant so. Tina, when judgment morning, yuh cyaan stand up in front a God, cause yuh nuh hear di Bible seh yuh cyaan go to heaven wid a carnal mind. And Tina, your heart corrupt. Every God Almighty day yuh get up just a tek set pon di woman, and di woman nuh see yuh. And if di woman come out yah now and rub out and just talk and don't call yuh name. A stagnant, just stagnant and six too much to mek she nah call yuh name, yuh know. Yuh run come out and seh profession and this and that and nasty than cow fat. Yuh nasty and stink and dirty like. Yuh old sagara yuh. Every God Almighty day yuh get up and a tek set pon di woman, and when yuh done yuh talk bout people a bully yuh, yuh three ugly, crosses, dirty pickney dem. When not one a dem nuh look, nuh mek one. Cause CJ, yuh worthless, yuh worthless and stagnant. Thank God fi di woman, di Christian woman weh did tek in Casely. And she worthless too, because a crooked man she live wid. Come out yah twang bout Jamaican mentality. Wi don't tek crooked wid our Jamaican mentality. Yes, wi cuss and wi galang bad. And yuh have your American mentality and yuh couldn't get a decent man. Yuh have to tek a crooked man. Go and tek up yuh dirty, nasty, mad, delusional mummer. Yuh mumma smuggle yuh in and mek yuh lean like round a Spur Tree Hill. Yuh big and stink like dem big nuh sweet ear nuh mango. And di young John Krashana, pure skin and bone. And di big dirty nasty no value batty hole batty man CJ. Nasty and stink and dirty. Leave di woman alone. Cause any live weh yuh do, if yuh think mi nah find yuh and delete yuh, lucky seh a di last 7 minutes weh yuh a talk bout di woman and her fam, yuh too bright. Yuh too bright. Yuh think like chink. A out a order. Look a nasty dirty gyal, when yuh nuh get yuh old front fi go sell down a Montgomery Plaza fi abuse substance. Know yuh space, yuh hear, dead dog? Know yuh space. Hold yuh position over yuh thinking space. Hold yuh position inna yuh stagnant lane. Yuh hear, dirty nasty Marion Walters McLeod? Hold yuh position and go and go bathe and find a dentist fi clean out yuh pit latrine. Go plunge yuh pit latrine, yuh mouth stink like John Crow batty hole. People a God, bless up unu self. She tek it down same time, because when mi run to somebody fi screen record out part out a it, di John Crow delete it. She don't even mek it see. She tek it down same time. And di last seven night mi ketch. Bless up yuhself, King, mi gone. Woulda come back later.